scoil agus á mbailiú arís, a dúirt sí. Dúirt Lisa McMillan nach bhfuil sé sásúil go bhfuil fhios ag an Chomhairle Contae go mbíonn an bealach seo atá idir Mín an Lábáin agus Cill Mhic Crionáin faoi uisce go rialta agus nach bhfuil sé ar chlár oibre na mbóithre go fóill. Socruithe tórraimh Mhíchíl Mhic Giolla Uain, Micí McCloone mar a b'fhearr aithne air, as Lána na Mainistreach, Bealach Seanaidh. Cuirfear amárach i Reilig na Mainistreach, Eas Ruaidh, i ndiaidh Aifreann a 11 a chlog i dTeach Pobail Naomh Pádraig, Bealach Seanaidh. Déanfar a fhaire sa bhaile arís inniu ón 2 a chlog go dtí'n 8 a chlog. Maireann a bhean chéile, Imelda, níon amháin agus triúr mac, chomh maith le beirt dheartháir agus deirfiúr amháin, gaolta agus cairde. Bhí Micheál Mac Giolla Uain ina bhainisteoir contae ar Chomhairle Contae Dhún na nGall idir 1994.